El respeto es una moneda invisible que todos anhelan, pero pocos saben cómo obtener sin pronunciar palabra alguna. A lo largo de la historia, líderes y estrategas han dominado el arte silencioso de influir, imponerse y ser reconocidos sin necesidad de alzar la voz. Nicolás Maquiavelo fue uno de ellos. En un mundo donde el ruido constante parece reclamar atención, existe un poder aún más grande, el poder del silencio que impone autoridad y genera admiración profunda. ¿Qué secretos esconden aquellos que logran conquistar respeto con solo su presencia? No se trata de gestos grandilocuentes ni discursos interminables. Es algo mucho más sutil, casi imperceptible para quienes no han aprendido a leer entre líneas. Maquiavelo no dejó solo tratados sobre la política o la guerra. También dejó enseñanzas sobre cómo manejar las relaciones humanas desde una perspectiva pragmática y poderosa. Sus leyes no prometen manipulación barata ni trucos superficiales. Ofrecen principios firmes para construir una reputación sólida, basada en valores que generan confianza genuina y temor respetuoso cuando debe ser así. La verdadera influencia nace del equilibrio entre la fuerza interna y la percepción externa. Aquel que lo entiende, controla su entorno sin esfuerzo aparente. En tiempos donde hablar parece obligatorio para hacerse notar, callar estratégicamente puede convertirse en tu mejor aliado. El silencio utilizado con intención crea un aura misteriosa alrededor de quien lo practica, despierta curiosidad e invita a otros a prestar atención con mayor intensidad. Es como si cada pausa fuera un mensaje poderoso que atraviesa el ruido cotidiano y queda grabado en la mente ajena con mayor fuerza que 1000 palabras vacías. ¿Sabías que muchos líderes históricos famosos por su carisma también fueron maestros en el arte del silencio? Desde César hasta Churchill, comprendieron que dominar esta habilidad les otorgaba una ventaja decisiva en sus encuentros personales o públicos. No necesitan gritar para imponer respeto porque su mera presencia habla por ellos mismos. Proyectan seguridad inquebrantable y control emocional absoluto. Dominar las 5 leyes maquiavélicas implica aprender a moverse dentro del espacio social como un verdadero estratega, medir cada gesto, escoger cuidadosamente cuándo hablar o callar, mantener firmeza ante desafíos inesperados y cultivar una imagen coherente e imponente sin necesidad de explicaciones constantes. Estas reglas funcionan como herramientas invisibles, pero contundentes para ganar terreno en cualquier ámbito personal o profesional. Ahora te invito a descubrir estas leyes reveladoras. Entenderlas cambiará tu forma de interactuar con los demás radicalmente. Aprenderás cómo convertirte en alguien cuya sola presencia exige respeto inmediato y duradero, sin pronunciar palabra alguna, haciendo uso inteligente del poder silencioso legado por Maquiavelo mismo. Prepárate para transformar tu manera de comunicarte desde hoy mismo mediante estrategias ancestrales llenas de sabiduría atemporal que pocos conocen realmente, pero todos admiran secretamente. Para ganar respeto sin decir una palabra, primero debes entender que el silencio puede ser tu arma más poderosa. Maquiavelo nos enseñó que la presencia y la manera en que te conduces hablan más fuerte que 1000 palabras. Un gesto firme, una mirada segura, o incluso tu postura pueden transmitir autoridad sin necesidad de abrir la boca. Por ejemplo, en la historia, Napoleón Bonaparte solía mantener un silencio deliberado durante sus reuniones. Ese mutismo generaba expectación y hacía que sus palabras posteriores pesaran mucho más. El poder del silencio radica en crear misterio y control. Cuando alguien guarda silencio en momentos clave, automáticamente se percibe como alguien con dominio sobre la situación. Así es como puedes establecer respeto desde lo no dicho. Otro aspecto vital es mostrar coherencia entre lo que haces y lo que eres. La gente respeta a aquellos cuya conducta no cambia según los aplausos o las críticas. Esa consistencia genera confianza profunda. Tomemos a Nelson Mandela como ejemplo. Su integridad inquebrantable durante años de encarcelamiento hizo que su sola presencia impusiera respeto aún antes de pronunciar palabra alguna al salir de prisión. En contraste,
Quienes cambian constantemente su discurso o actúan de forma contradictoria, suelen perder credibilidad rápidamente. Finalmente, el cuidado con los detalles habla por ti sin necesidad de explicaciones. Vestimenta adecuada, puntualidad y lenguaje corporal son señales silenciosas pero contundentes para generar respeto inmediato. Cuando entras a una sala con seguridad y ordenas tu espacio personal, envías un mensaje claro sobre quién eres y qué esperas. En resumen, el primer paso para ganar respeto sin hablar consiste en dominar el arte del silencio estratégico. Mantener coherencia absoluta entre acciones y valores personales. Cuidar cada detalle visible para comunicar autoridad sin pronunciar palabra alguna. Estas son semillas poderosas para transformar cualquier relación humana desde lo invisible hacia lo imponente. El respeto que no se pronuncia, sino que se siente, nace de una presencia sólida y coherente. Esa es la segunda ley de Maquiavelo: proyectar confianza sin alardes. No hace falta levantar la voz para hacerse escuchar. Basta con mantener una postura firme, un lenguaje corporal sereno y una mirada fija, porque el silencio puede hablar más alto que cualquier argumento. Por ejemplo, Nelson Mandela pasó 27 años en prisión sin perder su dignidad ni su calma. Cuando salió, su sola presencia imponía respeto a gobiernos enteros y poblaciones divididas. Este tipo de autoridad invisible se construye día a día con actos pequeños pero constantes: cumplir lo que promete sin excusas o mostrar interés genuino cuando otros hablan. Los estudios en neurociencia social demuestran que las personas perciben rápidamente quién tiene seguridad interna mediante microexpresiones faciales y gestos sutiles. Este reconocimiento ocurre incluso antes de pronunciar palabra alguna. Así como un reloj bien afinado marca la diferencia entre lo mediocre y lo impecable, lo mismo sucede con tu actitud. Cada detalle cuenta para comunicar liderazgo auténtico. Desde cómo cierras una conversación hasta cómo respondes ante un desacuerdo sin perder compostura. En entornos laborales o sociales, quienes dominan esta ley suelen convertirse en referentes naturales, pues inspiran confianza y generan un aura imperturbable frente al caos externo. De hecho, según investigaciones de Harvard Business Review, los líderes que mantienen calma bajo presión son 50% más efectivos para obtener cooperación espontánea de sus equipos. Esto no es casualidad, sino consecuencia directa del dominio silencioso sobre sí mismos, antes que sobre otros. Por eso vale la pena cultivar esta habilidad intangible, respetar tus propias emociones mientras proyectas serenidad externa. Crea un círculo virtuoso donde el respeto ajeno brota casi sin esfuerzo visible ni necesidad de palabras grandilocuentes. Cuando aprendes a respetar tus emociones y mostrar serenidad, sin duda creas un campo magnético que atrae respeto genuino. Es como si tu calma interna se reflejara en cada gesto, en cada palabra no dicha. La gente percibe esa autenticidad y responde con admiración silenciosa. Por ejemplo, Nelson Mandela pasó 27 años en prisión sin perder la compostura ni su dignidad. Su serenidad externa fue tan poderosa que inspiró a una nación entera a seguirlo sin necesidad de discursos grandilocuentes. Este principio funciona porque el respeto verdadero no se compra ni se exige. Se gana cuando otros reconocen tu dominio interno y coherencia externa. Hay quienes creen que para imponerse deben levantar la voz o mostrar poderío visible, pero eso solo genera miedo o resentimiento pasajero. El respeto profundo nace del equilibrio entre firmeza interior y tranquilidad aparente. Otro caso fascinante es el de Mahatma Gandhi, cuya fuerza radicaba precisamente en esa combinación: emociones profundas, convicciones firmes y una calma inquebrantable ante las adversidades más duras. Su presencia era imponente aunque jamás alzó la voz con agresividad. Sus seguidores lo respetaban porque veía más allá de lo inmediato, manteniendo control sobre sí mismo mientras enfrentaba injusticias brutales. En psicología social se ha comprobado que las personas tienden a confiar más en líderes que demuestran estabilidad emocional bajo presión. Ese silencio sereno transmite seguridad y credibilidad,
mucho mayor que cualquier proclama ruidosa. Por eso aprender esta ley significa trabajar primero contigo mismo, reconocer qué sientes realmente, aceptarlo sin juicio ni prisa, luego proyectar esa paz hacia afuera con naturalidad. Así construyes un círculo virtuoso donde el respeto fluye casi por arte de magia, porque los demás sienten ese equilibrio invisible entre fuerza y dulzura. Cuando actúas desde ahí ya no necesitas palabras estruendosas para imponer autoridad, simplemente eres alguien digno de confianza y admiración profunda desde el primer instante. La cuarta ley de Maquiavelo nos invita a dominar el arte del silencio estratégico. No se trata de callar por miedo o inseguridad, sino de usar la palabra con precisión quirúrgica, dejando espacio para que tu presencia hable por sí misma. Por ejemplo, en una reunión crucial, quien habla menos y escucha más capta detalles que otros pasan por alto. Steve Jobs era maestro en esto, solía guardar silencio prolongado antes de responder, provocando que todos llenaran ese vacío con sus propias ideas, lo que le facilitaba detectar intenciones y ajustar su discurso con mayor impacto. Esta técnica no solo otorga control sobre la conversación, sino también proyecta una imagen de confianza sólida. Cuando alguien interrumpe o intenta imponerse verbalmente frente a ti, mantener la calma y optar por un silencio medido puede desarmar al interlocutor mucho más eficazmente que cualquier réplica agresiva. Hay estudios psicológicos que muestran cómo las personas tienden a atribuir mayor autoridad a quienes hablan menos pero con seguridad. El silencio provoca curiosidad y respeto porque sugiere profundidad interior y dominio emocional. Un caso famoso es Nelson Mandela. Durante su presidencia, usaba pausas largas antes de hablar en público para enfatizar mensajes poderosos, sin necesidad de levantar la voz ni recurrir a gestos exagerados. Este método también fortalece tus relaciones personales y profesionales porque demuestra autocontrol y consideración hacia los demás, evitando malentendidos causados por palabras apresuradas o impulsivas. En esencia, aprender a guardar silencio cuando corresponde, no es renunciar al diálogo sino elegir el momento exacto para expresarte con peso específico. Así construyes respeto genuino basado en tu capacidad para escuchar primero y responder después desde un lugar auténtico y sereno. La verdadera influencia reside muchas veces en lo no dicho. Dominar esa pausa te convierte en alguien cuya presencia ya vale más que 1000 palabras vacías o ruidosas. Ese silencio calculado, esa pausa estratégica, no solo genera misterio. Crea un aura impenetrable que atrae respeto sin necesidad de alzar la voz. Considera a líderes como Nelson Mandela, quien supo utilizar el poder del silencio durante sus largos años en prisión y luego en la negociación nacional. Su capacidad para escuchar y medir cada palabra consolidó su autoridad moral. No se trata de callar por miedo o inseguridad, sino de entender que lo que no dices puede ser más poderoso que cualquier discurso ensayado. Cuando alguien domina esa pausa, transmite confianza absoluta y control emocional. En reuniones decisivas o conversaciones tensas, quienes llenan cada segundo con ruido suelen perder influencia. En contraste, quienes permanecen tranquilos y callados generan una presencia dominante sin esfuerzo aparente. Un dato curioso: estudios sobre comunicación revelan que el 55% del impacto de un mensaje proviene del lenguaje corporal y el tono, dejando solo un 7% a las palabras dichas. Esto confirma cuánto pesa lo no verbal en la percepción social. Por eso es vital aprender a contenerse y usar esos momentos de mutismo para observar detalles cruciales, gestos nerviosos, contradicciones verbales, o simplemente el flujo real de emociones detrás de las frases. Así se obtiene ventaja estratégica sin confrontación directa ni desgaste innecesario. Además, esta ley invita a respetar el espacio propio y ajeno. Al no saturar con palabras vacías ni interrupciones constantes, se cultiva una atmósfera donde los demás valoran tu presencia auténtica y ponderada.
Recuerda también cómo figuras históricas como Mahatma Gandhi aplicaron esta técnica para influir profundamente. Su serenidad era tan poderosa que bastaba una mirada o un gesto pausado para cambiar el rumbo de una discusión compleja. Dominar la pausa es dominar tu entorno silenciosamente. Es ganar respeto sin pronunciar palabra alguna porque tu sola esencia comunica integridad e inteligencia emocional superior. Dominar la pausa no es solo un acto de silencio, sino una estrategia poderosa que refleja control y profundidad. Cuando aprendes a callar en el momento adecuado, transmites seguridad y autoridad sin necesidad de elevar la voz. Esta es la primera ley para ganar respeto sin decir una palabra: dejar que tu presencia hable por ti, porque el silencio bien empleado abre espacio para que otros reconozcan tu valor. La segunda ley nos recuerda que cada gesto cuenta. La manera en que te comportas, mantienes la mirada, o simplemente te posicionas en una conversación transmite mensajes mucho más fuertes que cualquier palabra. Así, cuidar esos detalles se convierte en un lenguaje no verbal que domina ambientes con sutileza pero firmeza. La tercera ley apunta a la inteligencia emocional como pilar fundamental. Cuando sabes manejar tus emociones y responder con calma ante provocaciones, demuestras madurez y fortaleza interna. Esto hace que quienes te rodean confíen en ti y busquen tu consejo o apoyo, porque reconocen estabilidad y serenidad. Por otro lado, la cuarta ley habla del poder de escuchar activamente. Escuchar con atención completa no solo muestra respeto hacia los demás, sino también un interés genuino por entenderlos antes de responder. Ese acto silencioso construye puentes invisibles, donde las palabras muchas veces fracasan. Además, permite anticipar movimientos y tomar decisiones más acertadas bajo presión. Finalmente, está la quinta ley: ser coherente entre lo que proyectas internamente y externamente. Mantener integridad significa ser fiel a tus valores incluso cuando nadie observa o espera algo diferente de ti. Esa consistencia genera admiración profunda, porque revela autenticidad pura lejos de máscaras superficiales o intentos forzados por agradar. Cuando juntas estas 5 leyes bajo el prisma maquiavélico moderno, descubres un camino hacia el respeto auténtico basado en acciones conscientes más allá del ruido verbal constante. Es un arte sutil pero poderoso donde cada pausa tiene sentido estratégico y cada silencio expresa confianza inquebrantable. Al aplicar estas enseñanzas, no solo transformas cómo te perciben los demás, sino también cómo te relacionas contigo mismo. Aprendes a valorar tu propio espacio mental tanto como el ajeno y desarrollas una presencia magnética capaz de influir sin imponer ni dominar agresivamente. Recuerda siempre que respetar comienza por respetarte tú primero. Ese equilibrio interno se refleja inevitablemente afuera, creando entornos saludables donde florece el entendimiento mutuo sin necesidad de levantar la voz ni recurrir al conflicto directo. La verdadera fuerza reside entonces en esa calma inteligente combinada con acción meditativa, una danza pausada entre hablar menos, pero decir más mediante gestos claros e intenciones transparentes. Así ganas respeto permanente, siendo dueño absoluto del silencio mientras hablas fuerte desde dentro con hechos palpables. Ese es el secreto eterno revelado por Maquiavelo adaptado a nuestra era, un legado invaluable para quien busca liderazgo real sin perder su esencia humana ni sacrificar su paz interior jamás.